Okay, hana hou, this the second time. Every time I try to do my live, ʻaʻole nō hoʻi e. The phone gonna freeze or the Wi-Fi not go work i loko o ka hale. Always something. ʻAʻole pilikia. Here we go again, second round. This is a new hīmeni, a ua haku au kēia hīmeni, I wrote this hymn. No kuʻu aloha nui iā Iesū, for my love for Iesū. And usually on Sunday ma ka Lāpule, a makamaka nō au e hmm, hoʻolahalaha me ke aloha iā ʻoukou uh, i ka hīmeni hou. And you know, usually ma ka Lāpule, a hele nō mākou me ka ʻohana, you know, he, he mea he hoʻohaliʻa kēia kuʻu wā kamaliʻi, yeah? Hele no ka hale pule me ka ʻohana. So, you know, I remember when we were children, yeah? Sundays, yeah, we all have to go church, yeah? And you know, being a, a child, yeah, I don't like go church in the morning, you know. Ua ala mai nei ʻo koʻu kupuna wahine e iaʻu, e, ala mai, ala mai, e hoʻomākaukau no ka hele ʻana nō i ka hale pule. Come on, get up, get ready, let's go to church. Oh, and you know what the thing that would excite me on Sunday was because usually ma hope o ka hele ʻana o ka hale pule, hele nō mākou i ka hale, uh, ka hale ʻaina no ka ʻai ʻana o nā mea palaoa, uh, nā pancakes. So, you know, although I didn't want to go to church on Sunday, I get up, I get ready because usually when pa, we go Tiki Tops restaurant, you know, Windward City, every Sunday, Tiki Tops restaurant. Hele nō mākou e ʻai i ka ʻaina kakahiaka ma ka hale ʻaina. We go have breakfast at the restaurant. And of course, my favorite back then, still my favorite today, pancakes. so here's our hīmeni hou, our new hīmeni. Eia au lā, e Iesū, me kuʻu aloha, e naue mai, e pili mai, pili puʻuwai. Pili mai, pili mai. Pili au iā ʻoe, e Iesū. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe, e Iesū. Hana hou one more time. Eia au lā, e Iesū, me kuʻu aloha, e naue mai, e pili mai, pili puʻuwai. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe, Iesū. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe, e Iesū. Third time, one more time, hana hou. Eia au lā, e Iesū, me kuʻu aloha, e naue mai, e pili mai, pili puʻuwai. Pili mai, pili mai. Pili au iā ʻoe, Iesū. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe, e Iesū. Pili mai. The words are very simple. Eia au lā e Iesū me kuʻu aloha. Here I am Iesū with all my love. E naue mai, move closer, pili mai, closer, pili puʻuwai, close to my heart. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe e Iesū. To be close, to be close, to be close to you Jesus, Iesū. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe e Iesū. One more time and we gonna pau. I wish you all a very beautiful Mother's Day. Na ke Akua nō e hoʻopōmaikaʻi i nā mākuahine a pau. Na ke Akua nō e hoʻopōmaikaʻi iā kākou. Me ke aloha nui iā ʻoukou. Kēia hīmeni, eia au lā e Iesū. Eia au lā e Iesū, me kuʻu aloha, e naue mai, e pili mai, pili puʻuwai. Pili mai, pili Eia au lā e Iesū, me kuʻu aloha, e naue mai, e pili mai, pili puʻuwai. Pili mai, pili mai. Pili au iā ʻoe, e Iesū. Pili mai, pili mai, pili au iā ʻoe, e Iesū. Pili au iā ʻoe, e Iesū. Pili au iā ʻoe, e Iesū. God bless everybody. E mālama pono, e makaʻala, e akahele. Auē hou kākou me ke aloha. Aloha.